¿Recuerdan que una vez hice un unboxing de este mouse gamer? Ahora hay otro unboxing, el de este teclado gamer. ¿Me esperan un poco? Voy a buscar. Es algo rapidito. Acá está. Es un soporte. Es para grabar. Bueno, miren. Aquí lo abrí un poco. Ahora parece que hay que sacar esto. Sí, hay que hacerlo. Saquémoslo. 3, 2. Ay, está difícil de sacar. Ay, miren. Aquí dejamos la caja. Aquí. Esto es lo que nos importa. Acá está el Ay, güey. No lo quiero romper. Lo quiero. ¡Wow! Oh my god. Ah, sí, pues aquí decía Blox. Dice, miren, fíjense en algo. Aquí dice. Aquí dice Blox Mayus. Ustedes no lo notan porque la cámara está grabando mal. Aquí, en esta tecla, en donde apunta mi dedo, dice Blox Mayus. Pues, fíjense. Eso es para ponerla en mayúscula o en esa chiquitita que se ve. Pues en la caja. Fíjense. Lo que yo veo dice Taps Blox. Y eso no tiene nada de sentido. No entiendo nada. ¿Por qué se ve tan diferente? En la caja, tal vez algo así estafa. Miren, miren, les voy a enseñar unas partes. Esto, si se dan fija, tomen un teclado. Donde están todas las letras es un teclado. En donde está... esto no nos importa, es otro tipo de teclado. Esta tecla se llama Windows, que es el sistema operativo. Windows significa ventanas. Creo. Espacio, esto es para poner el espacio. Aquí están todo el abecedario. Esto es para Blox Mayus, para ponerlo en la chiquitita y en la grande. Se me olvidó su nombre. Aquí podemos poner los números. Miren, esto puede interesar un poco. Esto yo nunca lo he visto. Más o menos. Esto es espacio. Espacio significa separar una palabra. Windows es ir al menú del Windows.